Haleluya. Amen. Ngenxa yona mfazi wenu. Amen. Ancedakala. Amen. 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 Ukuze wena ume kwindawo kaYonatani kwenzele inceba ungenibusele kuDavide, funeka uyazi uba isandla sakho sivulile kwawena. Amen. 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 Funeka ukwazi uba wena uyakwazi ukwenza inceba kolomnye umntu. Amen. Uyakwazi ukwelula isandla emntwini ongamaziyo. Amen. Uyakwazi ukwenza uthando nakubeni abanye abantu. Amen. Uyakwazi ukwenza laa vesi ethi umthande ummeli wakho njengoba uzithanda. Amen. Uyakwazi ukumxolela ngoba nawe uzele, uyakufunda lakathini. Axolele. Amen. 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 Funeka ukwazi uba uyakwazi ukwenza uthando, uyakwazi unikela noba unikelana enkonzweni kuphela kwenye indawo. Amen. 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 Ngoba kunabantu abahlala kwezaa ndawo kuse-orphanage kubomi. Haleluya. Amen. Kwezaa ndawo kuthiwa kunabantu abanganabazali khona. Amen. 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 Fike phaya ukhuphe le nto nayo okanye uhambe ngala mandla onawo. Haleluya. Amen. Laa mntu ke, laa mntu anomncedayo phaya, awumazi ngomso uzawuba ntoni. Amen. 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 Nawe ingakusasa lakho awulazi. Amen. Okanye nengakusasa legama lefani yakho Amen. awulazi. Amen. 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 Ufike unikele phaa i-orphanage home. Haleluya. Amen. Kanti ngenye ilanga laa mntana omncedileyo phaa eyodibana naye ena 3 years, xa uphinde udibana naye sena 40 years. Amen. Akunika hayikho emotweni. Amen. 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 Xa uqala uncokolisa axele umbani ungamazi, xa eqale ukuva wena ubani akwazi. Amen. Kanti ndikazwa inceba wena otheni owawuyenzile. Amen. Haleluya. Amen. Yabona uYesu ngenxa yakhe Amen. wabethele emnqamlezweni. Amen. Kodwa wasindisa nam nawe. Amen. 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 Ngenxa kaYonatani wanceda uDavide, uDavide wanceda uMefibosete. Amen. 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 Ngenxa kaYobhi owanceda abantu bathandazela, wathi uThixo wamnika abantwana bakhe. Amen. Wamnika imfuyo yakhe. Amen. Wamnika amasimi wakhe. Amen. Ngenxa yento yena encede abanye abantu. Amen. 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 So ngenxa yoba uYohane webabhaptiza abanye abantu, ngenxa yakhe nabanye abantu babhaptizwe namhlanje. Amen. Haleluya. Amen. Ngenxa yoba uFaro wayebulala abantwana bakaSirayeli, onke ama-firstborn okanye izizukulwana okanye ithiwa intoni i-firstborn ngesiXhosa? Inkulu. Zonke iinkulu zaphaa eYiputa zabulawa ngenxa kaFaro eyi-one. Amen. Ngoba uFaro wayeyinkulu, wayeyinkosi, wayenguthixo wapha, ngenguye olawulayo, that means wayenguye oyinkulu phi eYiputa. Ayenzeka uthixo xa enomsindo ebulala iYiputa, wabulala zonke iinkulu zaphi zaseYiputa. Amen. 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 So into embi ayenzayo iba ne-results. Amen. Amen. Yonke into enhle ayenzayo iba neziphumo. Amen. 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 Yonke into ayenzayo iba neziphumo. Amen. Konke okuhle kwenzayo kuba neziphumo. Konke ubulungiswa obenzayo buba neziphumo. Bonke ububi obenzayo buba neziphumo. Amen. Haleluya. Amen. So ngenxa yakho yazi uba ikhona into ezakulandela ngenxa yento theni oyenzayo.